Qaqortumi mittarfissaq eqqartorneqaleraangat Narsarsuaq ilanngullugu eqqaaneqartuaannarpoq. Mittarfissaq qularnarunnaarmat Narsarsuup siunissami qanoq atorneqalernissaa inissitassanut tullinnguuppoq. Nunaqarfiullu siunissaa pillugu januaarip qiteqqunnerani isumasioqatigiittoqassaaq. Neriulluarpugut massakkut finanslovi ikkunneqarnikuummat tigussaasunik Naalakkersuisut suliniuteqalissasut, Kujataani soorunami politikerit peqatigalugit Narsarsuarmilu innuttaasut peqatigalugit. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq. Nunatta kitaata ilarujussua ulluni kingullerni ulerujussuaqattaarpoq. Tamanna nutaarsiassiinerput naalerpat annertunerusumik paasisaqarfigissavarput, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Killilersuutit nutaat nuna tamakkerlugu atuutilissasut Naalakkersuisut nalunaarutigaat. Nunatsinnimi illoqarfinni nunaqarfinnilu ullut 14-it iluanni coronavirusimit sumit aallaavilimmik ilisimaneqanngitsumik tuniluuttoqarneranik paasisaqarfigaangat killilersuutit atuutilertarput. Taakkuuppullu Nuummi, Qasigiannguani, Upernavimmi nunaqarfittaanilu tuniluuttoqarnerani atuutilersut. Killilersuutit suut pineqarnersut qanimut qimerlulaariartigit. Illoqarfigisanni nunaqarfigisanniluunniit sumit aallaaveqarneranik ilisimaneqanngitsumik coronavirusimik ullut 14-it iluanni tuniluuttoqarsimatillugu qanermut kiinamulluunniit assiaquteqartarnissaq piumasaqaataalertassaaq. Killilersuut qanermut kiinamulluunniit assiaquteqarnissamut tunngasoq Nuummi, Qasigiannguani, Upernavimmi nunaqarfittaanilu atuutereerpoq. Taakkunanimi tunillatsissimasut ilaat sumit aallaaveqarnersumik tunillatsinneranik ilisimaneqanngilaq. Qanermut kiinamulluunniit assiaqut kikkunnit tamanit iserfigineqarsinnaasuni, soorlu pisiniarfinni, kiffartuussivinni, bussini taxaniluunniit atorneqartassaaq. Illoqarfigisanni nunaqarfigisanniluunniit sumit aallaaveqarneranik ilisimaneqanngitsumik ullut 14-it iluanni tuniluuttoqarsimappat killilersuutit coronapassimut tunngasoq aamma atuutinneqalertassaaq. Tamakkiisumimmi akiuussutissinneqarsimanermut uppernarsaamik aamma covid-19-imik tunillatsissimannginnermut uppernarsaamik atuuttumik takutitsisinnaaneq piumasaqaatigineqartalissaaq. Coronapasseqaqqaarluni iserfigineqarsinnaalertartussat assersuutigalugu tassaapput: neriniartarfiit, kaffisorniartarfiit, imerniartarfiit, diskotekit assigisaallu. Kulturikkut sullissiviit, taakkununngalu ilaatigut ilaallutik kulturip illorsui, filmertarfiit, katersugaasiviit saqqummersitsisarfiillu. Innuttaasut illui assigisaallu atuakkanik atorniartarfiit, illup iluani timersortarfiit, naluttarfiit, timigissartarfiit, nuilerisarfiit, tagiartuisarfiit assigisaallu. Coronapasseqaqqaarluni taakkununnga isersinnaaneq Nuummi, Qasigiannguani, Upernavimmi nunaqarfiinnilu aamma maanna atuutereerpoq. Coronapassili ulluinnarni pisariaqartinneqartuni pisiniarfinni, kiffartuussivinni, allakkerivinni mittarfiillu utaqqisarfiini piumasaqaataanngilaq. Coronapassimik takutitseqqaartariaqarneq meeqqanut 12 inorlugit ukiulinnut atuutinngilaq. Kiisalu nunatta avataaniit nunatsinnut angalaniartut pillugit killilersuineq sukannernerulerseqqinneqarpoq. Nunatsinnukarniartummi marlunnik ukioqalereersimasut tamarmik PCR-imik misissortinnerminni sivisunerpaamik nalunaaquttap akunneri 48-nik pisoqaassuseqartumi tunillatsissimannginnerlutik uppernarsartassavaat. Piffissamili decembarip arfernani arfineq-aappaanilu tunillatsissimannginnermut uppernarsaat nalunaaquttap akunneri 72-inik pisoqaassuseqarsinnaavoq. Ilaasut 12-inik ukioqalereersimasut Kalaallit Nunaanni najugaqanngitsut aamma tamakkiisumik akiuussutissinneqarsimanertik uppernarsartassallugu. Killilersuinermi nutaartaasoq alla tassaavoq nunatsinnukarniartut sapaatip akunnerata iluani tunillatsissimasumik qanillisaqarsimasut tunillatsissimasumik qanillisaqarnerminniit ullut sisamat qaangiunnerini PCR-imik misissortinnerminnik takutitseqqaartarnissaat. Tamatumalu kingorna ullut marluk qaangiunnerini misissorteqqittassallutik. Maleruagassat killilersuutillu nutaat ullumikkut decembarip arfernganiit qaammatini pingasuni, tassa marsip arfernata tungaanut 2022-mut atuutsinneqarallassapput. Peqqinnissamut naalakkersuisoq Kirsten Fencker tamassa. Qujanaq. Killilersuutit nuna tamakkerlugu atuutilerneqalerput. Sooruna nuna tamakkerlugu atuutilerneqartariaqartut? Siullermik Qanoruumut peqataasinnaagama qujanaq. Juulli qalliartorpoq, inuit tikeralertussaassapput ungasissorsuunngitsukkut. Nunattalu iluani ilaquttaminnik pulaarniarlutik, juullisioriarniarlutik angalaaqattaalerput. Taava nakorsaaneqarfimmiit allallu immikkut ilisimasalinniit siunnersorneqarnitsinni taamatut killilersuilluta aalajangerpugut. Tuniluunneq sapinngisamik killilersimaarniarlugu, peqqinnissaqarfik artukkernaveersaarniarlugu. Tassa massakkuminngaanniit atuutilerneqalerput illoqarfinni nunaqarfinni taakkuna pineqartuni. Aap, nuna tamakkerlugu. Taamani sooq marsip tungaanut, tassami qaammaterparujussuit massakkuminngaanniit taamatut killilersuutit atuutissappat. Sooq qaammatini pingasuni atuuttariaqassappat? Tassa maannamut takoreerparput corona Delta variant nunatsinni apuunnikuuvoq, aamma taamaatikkallarunnanngilaq. Saniatigullu varianti nutaaq aamma apuuttariaannaasoq nakorsaanerup oqaatigereernikuuaa. Corona siaruarnera tassa pakkersimaarniarlugu, killilersimaarniarlugu, tassami minnerpaaffissamiitsinniarsariniarlugu qaammatini pingasuni killilersuinissamut aalajangiivugut. Soorunalimi ineriartorneq aallaavigalugu sukaterisinnaavugut imaluunniit qasukkaasinnaavugut. Tassa imaappoq marsip tungaanut allannguisoqarsinnaavoq. Ja. Juullerluinnalerpormi aamma taanna aallaqqaataatungaani oqaatigaat juullillu nalaani taamatut angallannerit pisarput nunatta iluani imaluunniit nunatta avataaninngaanniit. Killilersuutit allannguuteqassappat juullip qanillinerani imaluunniit taamaaginnassappat atuutilereersut maannakkut? Tassa maannamut atuutilertut atuutissapput. Soorunalimi arlaannik pisoqassagaluarpat, tuniluunneq annertusipiluussagaluarpat, suli killilersueqqinnissamut periarfissaavoq. Kisianni tassa maannamuugallaq uku atuuttut atuutiinnissapput. Tassa juullip qanillinerani angalasussat kikkulluunniit misissoqqaarteqqaartariaqassapput coronapasseqarlutillu. Aap. Peqqinnissamut naalakkersuisoq Kirsten Fencker, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Uangalu qujanaq. Coronavirusertut sapaatip akunnerata naanerani paasineqartut nutaat 41-usut nunatsinni nakorsaaneqarfiup ualimut nalunaarutigaa. Nuummi 36, Ilulissani pingasut, Ikerasammilu marluk. Taakkua tamarmik PCR-imik taasagaannik misissortissimapput. Qasigiannguani inuit 761 coronavirusimut misissuigasuaammik antigen-testimik misissorneqartut akornanni 59-it tunillatsissimanerannik ersersitsivoq. Taakkualu PCR-imik misissorneqarput misissukkallu Nuummut nassiunneqarlutik. Misissukkat allat Qasigiannguaneersut sapaatip akunnera kingullerli Nuummut apuunniarneqartut ullumi suli tikinngillat, unnummulli tikiunneqarnissaat ilimagineqarluni. Nuummi Dronning Ingridip napparsimavissuani uninngasoq suli ataasiuvoq. Taannalu pitsanngoriartormat peruluttut inaannit immikkoortortamut allamut nuunneqarpoq. Tamatuma saniatigut inuk ataaseq sapaatip akunnerata naanerani Nuummi peruluttut inaanni uninngatsiarsimasoq nalunaarutigineqarpoq, ullumili angerlartinneqarluni. Nunarput tamakkerlugu coronavirusertutut nalunaarsukkat katillugit 202-jupput. Danskit aappaagumut aningaasanut inatsisissaat ullumi inissinneqarmat aningaasaliinerit nunatsinnut kalaaleqatitsinnullu Danmarkimi najugaqartunut siunertallit arlaqartut isumaqatigiissutigineqarput. Tassami naalagaaffiup karsianiit katillugit 27 millioner koruuninit amerlanerusut Kalaallit Nunaannut kalaallinulluunniit Danmarkimiittunut aningaasaliissutiginiarneqaramik. Angerlarsimaffeqanngitsut nunatsinni Danmarkimilu najugallit aningaasaliiffigineqarneri isumaqatiginninniarnermini angusami ilaattut Siumut tunuliaqutaralugu Folketingimi ilaasortap Aki-Matilda Høegh-Damip eqqaavai. Meeqqanut illut imminut toqussimasumut qanigisaasunut saaffissamik pilersitsisoqarnissaa Inuit Ataqatigiit Folketingimi ilaasortaatitaata Aaja Chemnitz Larsenip nuannaarutigigai. Danmarkimi kalaallisut oqaatsigut atorlugit radioqalernissamut 7 millioner koruunit aamma isumaqatigiissutigineqarput. Qulequtarisarput tikeriartigu. Qaqortoq 2025-mi mittarfissitaassasoq nalunaarunnaarmat Narsarsuup siunissami qanoq atorneqalernissaa pillugu aalajangersaanissaq tullinnguuppoq. Illorsuit makku pisortat pigisaat qanoq pineqassappat? Naalakkersuisoqarfiit arlaqartut peqataaffigisaannik januaarip qiteqqunnerani tamanna isumasioqatigiissutigineqassaaq. Narsarsuaq pillugu aalajangersaasoqartussanngornera Narsarsuarmi nunaqarfiup aqutsisuini siulittaasup Kommune Kujallermilu borgmesterip isumalluarfigaat. Narsarsuup siunissaa pillugu sukumiisumik aalajangersaasoqartussanngornera Narsarsuarmi Qassiarsummi Igalikumilu nunaqarfiup aqutsisuini siulittaasup neriulluarfigaa. Neriulluarpunga Narsarsuup siunissaa Qaqortumi mittarfissaq piviusunngortussanngoreermat, Narsarsuup siunissaa massakkut oqallisigineqarunnaarluni, suliarineqarluni piviusorsiortumik ingerlanneqalissasoq. Hotel Narsarsuaq allallu illorsuit sumut atorneqalissanersut pillugit sulineq aallarteqqissinnaanngorpoq. Ullormi manna tikillugu sumut atorneqalissanersut suli aalajangiunneqanngimmat suliassaqassaqalutik Kommune Kujallermi borgmesterip qularutiginngilaa. Illorparujussuit, inigisarparujussuit, taqqamani pigineqareersut qanoq atissappat siunissami. Naalakkersuisoqarfiit arlaqartut Kommune Kujallermi politikerit allallu attuumassuteqartut Narsarsuarmi januaarip qiteqqunnerani ataatsimiilerunik oqaluuserisassaaleqinavianngillat. Narsarsuaq siunissami qanoq atorneqalissanersoq piaartumik ersarinnerulissasoq nunaqarfimmi aqutsisut siulittaasuata aamma neriuutigaa. Neriulluarpugut massakkut finanslovimi ikkunneqarnikuummat tigussaasunik Naalakkersuisut suliniuteqalissasut, Kujataani soorunami politikerit peqatigalugit Narsarsuarmi innuttaasut peqatigalugit. Narsarsuaq siunissami sumut atorneqalissanersoq pillugu arlalinnik eqqarsaatersuuteqartoqartareerpoq. Soorlu naatitsivissualiortoqarsinnaanera, qarmasissialiorfiliortoqarsinnaanera aamma oqaluuserineqartarpoq. Takornariaqarfinngorsinnaaneranut isuma Kommune Kujallermi kommunimi politikerinik suli upperineqarpoq. Inigisarparpassuit qanoruna atorniaripput. Namminersornerusut taakku pigisarivaat. Kommuni tigussavaa taakku. Susoqassava? Imaluunniit takornarialerisunut neqeroorutigineqassappat. Apeqquterparujorujussuupput inissikkiartuaarnissami eqqartugassat. Narsarsuarmilu takornariaqarfik, akunnittarfik taanna. Ullutsinnut naleqqussarneqarnissaa pisariaqavippoq. Takornariaqarnikkut soorlu assersuutigiinnarlugu ineriartortoqassappat. Narsarsuarmilu suliassat kommunip kisimiilluni nammassinnaanavianngikkai qularutigineqanngilaq. Kommuni kisimiilluni taakku suliarisinnaanngilaat aamma Namminersornerusut Oqartussat, tassa Naalakkersuisut, tassani aamma annertuumik suliassaqarput. Taamaammat toqqissiallaatigivara una mittarfimmut tunngasoq aalajangiineq piniariartoq Naalakkersuisup saaffiginnissuteqarnera nammineerluni kommunimut assut toqqissisimanartutsigivara. Narsarsuup siunissaa pillugu Narsarsuarmi januaarip qiteqqunnerani isumasioqatigiittoqalerpat ineqarnermut attaveqaasersuutinullu naalakkersuisoqarfiup saniatigut inuussutissarsiornermut naalakkersuisoqarfimmiit ilaqutariinnermullu naalakkersuisoqarfimmiit aamma peqataasoqarnissaa pilersaarutaavoq. Sapaatip akunnerata naanerani kitaata sineriaata imartaa ulerujussuarpoq. Tamannalu Attumi malugilluarneqarpoq. Allaammi pisiniarfik atuarfillu immap angusimavai. Ulerujussuarnera sumik peqquteqarnersoq paasiniarparput. Ippassaq sapaammi Kalaallit Nunaata kitaata sineriaata imartaa ulerujussuarpoq. Aamma nunaqarfimmi Attumi tamanna malugisimavaat. ilaatigullu quit anguneqarneranni qerititsiviartoqarsimasoq Attumi nunaqarfimmi aqutsisut siulittaasuata oqaatigaa. Illup anguni ajukkat angupput allaat imaappoq pisiniarfimmut angulluni taavalu atuarfiussaata tungaa immaqa angumavaa. Taava quit ilaatigut angunerini qerititsiviartoqarpoq. Makku quit atorunnaarnikut ilai aamma anguai. Ippassaq ima ulissimatigaaq uani assimi takusinnaasatsitut sapusiaq qarsuutiinnarlugu ulerujussuarluni. Qujanartumik anorlinnginnami, anorlersimagaluaruni immaqa qasuerut atutertuarlaqannerusimassagaluarput. Una sapusiaq sananikuusaa tassa ulittarneranut. Sananikuusaa aamma imaattornikuuvoq aseruatitsilernikuugami taanna illersuutaagaluarpoq tassa uleruttarnermut. Kisianni taanna qarsuutiinnarlugu ulikkami ippassaq. Ullumikkut ulinerusussaagaluarluni ippassartuunnginnami. Qujanartumik annerusumik aseruatsitertoqanngilaq, qimmilli qimmilivinniit illuartariaqarsimavaat. Qimmigut illuartariaqarpagut qimmilivianinngaanniit illuarsimanngikkutsigu uligussaasimassagaluarpoq. Umiatsiaat nunap qaavaniittut anguai aamma qaqinneqarnikut. Taava kisianni imatut anorlinnginnami. Anorlersimagaluarpat immaqa amusimassagaluarpaat umiatsiaat. Taamatullu immap ulerujussuarnera DMI-mi silasiortup nassuiaatissaqartippaa. Kalaallit Nunaata kitaata sineriaani immap ulerujussuarnera pissuteqarpoq piffissami sivisuumi kujataanit sakkortuumik anorlerneranik. Kiisalu Kalaallit Nunaata Canadallu akornanni Labradorip imartaani anorip kimmut saqeriataarneranik peqquteqarpoq. Sivisuumik kujasimmik anorlernerata Labradorip imartaa qaffatsippaa. Anorillu kimmut saannerani Kalaallit Nunaata kitaata kujasissortaanut imaq naqiunneqarpoq. Ullumi ataasinngornermi ullup ingerlanerani anorikilliimissaaq. Unnuarulu naqitsinertuffiup Labradorip imartaata unerisimatissagaa ilimagineqarluni. Taamaalilluni imaq unerisimaleriaruni appaameqqissaaq. Immalli nalimmassarnerani suli ulinngagallassaaq. Attumi immap taama ulerujussuartarnera takornartarinngilaat. Ajornerusumillu kinguneqanngimmat attormiut taama ulerujussuarnera alianaattoq Arnaarannguup oqaatigaa. Meeraagallaratta aamma misigisareeratsigu tamanna ulittarnera. Taava nunaqarfik qimaqanikuullugu uterfigeqqillugu ulittoq taamanna alianaappoq. Aamma arlallit alianaartut immaqa tusaavakka. Erseqqissaatigilaassavarput uanga naperserneqartoq Arnaarannguaq inuusuttoq Røge nunaqarfimmi aqutsisuni siulittaasuunngimmat kisianni nunaqarfimmi aqutsisuni ilaasortaalluni. Taamaalilluni sapaatip akunnerani uani TV-kkut nutaarsiassiinerput siulleq naanialissavarput. Aqagu taamaalerpat TV-kkut nutaarsiasseqqiinissarput qilanaarilereerparput, qujavugut isiginnaartoriatsigit, aqagulu isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluassumaarniarisilu.